ma non ti chiamavi e metti andri penso su youtube ah hanno ammazzato il caido ormai di lui non c'è bisogno non so cosa rompo quindi cosa ha rotto? niente eh stavolta mi ha fregato lui ah gli ho tolto uno di vita ah stavolta non mi freghe ah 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 che mi ha lanciato la cazzo di fumogena non vedo una sega ecco hanno messo anche il c4 ok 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 bravo ok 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 Vabbè vabbè ho vinto M***a due assist Oh Oh Devo fare una roba Eh non mi Ma no davvero GB mi pinghi la finestra Quella dove ho fatto La rotation La pinghi un attimo Ma che cazzo è successo Devo cambiare caricatore O madre di Dioz Dica non mi ha visto ti prego Adesso mi ammazza l'altra però Bella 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 Buttano un'altra così Eh ma ci sono l'altra Eh vabbè E niente Tedesco pure lui Questo qua c'è la sinistra Neanche se lo sente Ce l'hai a sinistra Ma sei da parte Sì sì Sono nel party Eh il mio proprio da fare Girare tutte stesse Mamma Dai si poteva vincere Ma queste rompono il cazzo Sì sì Yeah Ok Sì sì Grazie a tutti.